Bailang tu jarang-jarang haja, insya Allah urang tambah kangen. Bila kita jarang bailang, urang kangen kada lawan kita? Kangen. Mau lawasnya artinya ikam ni kada ka rumahku. Di mana garang pian ni lawasnya kada ka wadah aku bailang? Ma ai, hitungan tahun kada bajajak rumahku nah. Kanapa? Ulun kada sawat. Kada sawat, minta maaf. Kena bila sawat ulun bailang ai. Tapi lamun halat sahari bailang, mauk kada urang? Mauk, maka bailang tu kada tahu di jam ha pulang. Apalagi urang laki hanyar datang di jauh, sorang bailang, ah, mancaur urang. Kesunahan laki bila hanyar datang tu napa, Bu? Diungkayakan nang ngintu. Inya, Bu ai, lalakian ni rasa pangantin hanyar tu pada beberapa tempat. Pertama, imbah bini tuntung haid. Dua, imbah bini tuntung melahirkan habis nifas. Nang katiga, imbah bini tuntung garing. Nang kaampat, imbah bini datang perjalanan jauh. Nang kalima, imbah bakalahi. Bujur, lima suasana ini maulah kaya pengantin baru lo, Bu, perasaan. Coba pian lah imbah bakalahi wan laki, rame kada? Rame, itu kada lawas batianan pulang. Artinya bakalahi membawa berkah ngarannya. Itu ngarannya sakit membawa nyaman. Bakalahi, bakalahi dulu, ujung-ujungnya batianan. Bagus kaya itu. Tapi jangan jua talalu rancak bakalahi lah, mauk jua. الفاتحة وقراءة المناقب سيدة خديجة بنت خويلد الكبرى، مثل ما نوى أهلنا وأسلافنا ورجالنا وشيوخنا الصالحون، ومثل ما نوى قطبها. وأهل بيته الكرام وصاحب هذا المناقب العارفة بالله سيدة خديجة بنت خويلد. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المجلس أحسن المسلمين للتبرك مناقب السيدة خديجة بنت خويلد الكبرى سيدة نساء العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita qari kebanggaan kita yang sautuhu jamilun jiddan, suaranya beliau sangat indah dan merdu sekali. Yang mulia Kiai Haji Mahmud Syarkani Al-Banjari beserta Ibu Nyai. Mana Ibu Nyai? Oh, iya. Iya, ada, ada. Serta yang kita hormati, yang kita banggakan, sahibul majlis, Haji Hasan sakaluarga, serta yang ulun muliakan, yang ulun hormati, yang ulun banggakan, para pecinta Sayyidah Khadijah Al-Kubra, ibu-ibu sekalian, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir pada kesempatan acara siang hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Mudah-mudahan dosa-dosanya diampuni Allah, segala hajat dan permintaannya dipercepat terkabulnya oleh Allah, segala bala dan musibah dijauhkan dari kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kada malihat kah? Kada malihat kau? Ah, ibu-ibu nih ya. Sebujurnya, Bu ai, ulun ni lapah awak. Tadi habis datang dari bandara terus ke sini, jadi lapah. Jadi kita hari ini kada balalawas. Jadi kita satumat aja. Nah, jadi kada balalawas kita, demikian yang dapat disampaikan. Ulun baduduk aja, Bu lah. Baduduk aja, Bu ai. Mohon dimaklumi. Pian bila mamaksa guru, hukumnya haram. Iya, bujur. Amun guru mamaksa pian, kada apa-apa. Amun murid mamaksa guru, itu kada benar itu. Lah, ulun minta rela baduduk aja nah. Hari ini kita bertabarruk, maambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebahagian daripada riwayat hidup Ummul Mukminin, ibunya orang-orang yang beriman. Kalau disebut ibunya orang yang beriman, berarti yang dimaksud berarti istrinya Nabi. Karena disebutkan oleh Allah bahwa bini-bininya Rasulullah itu adalah mama-mamanya orang beriman. Semuaan bini Nabi. Makanya siapa pun orang yang pernah menjadi bini Nabi, sepeninggal Nabi kada boleh kawin lagi lawan siapa pun. Karena ia menjadi ibu bagi orang beriman keseluruhannya. Salah satu ibundanya orang yang beriman, yakni Sayyidatu Nisa'il Alamin, pimpinannya wanita seluruh alam, Sayyidah Khadijah binti Khuwailid Al-Kubra, yang mana Rasulullah banyak memberikan perhatian khusus kepada beliau. Contoh misalnya Nabi baucap, "Laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha." Sungguh aku diberikan Tuhan cinta kepada Khadijah, dan aku pun cinta lawan urang nang mencintai Khadijah. Ini salah satu jalan paling cepat maulah kita dicintai Rasulullah, yaitu dengan cara kita mencintai Siti Khadijah. Mencintai Siti Khadijah bukan hanya di muntung, tapi pengamalan cinta tersebut ada pada perbuatan kita. Wabil khusus kaum hawa, ibu-ibu, bibinian ini harusnya yang lebih banyak meniru Siti Khadijah. Harusnya tuh bubuhan pian nang paling banyak meniru Siti Khadijah. Katuju maamalkan manakib Siti Khadijah saban bulan, bagus. Dapat berkah, dapat rahmat, pasti. Tapi selain daripada itu, ada tujuan utama kita. Membaca manakib Siti Khadijah, niat handak maambil pelajaran nang terdapat dalam kisah Siti Khadijah. Nya ada jua pang nang artinya saban kalian membaca manakib, ada jua nang katuju wan Siti Khadijah itu dan ini. Tapi lawan laki wani masih. Lawan laki masih mahual. Itu bukan gawian Siti Khadijah itu. Siti Khadijah tu kada suah wani lawan laki. Jadi pang membaca manakib Siti Khadijah itu fungsinya apa? Masuk talinga kanan, keluar talinga kiri. Kaya itu aja lah. Kita kada handak nang kaya itu. Amun rahmat Bu ai pasti dapat. Karena dikatakan, "Inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar." Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, rahmat tuh banyak turun. Itu pasti. Siti Khadijah ini lebih daripada soleh, lebih daripada siapapun yang solehah. Karena beliau bininya Rasulullah. Pasti rahmat tuh banyak tuh sudah pasti. Keberkahan didapat pasti. Misalnya keberkahan baca manakib, rezeki dimudahkan, diberikan Tuhan kekayaan nang mendadak, sugih bekajut misalnya. Itu bentuk keberkahan. Pasti itu diberi. Nang mana asalnya pangkat randah, berkat mengamalkan manakib Siti Khadijah, pangkatnya betinggi. Tapi yang ulun maksud bukan itu jadi tujuan kita. Tujuan kita kaya apa kisah hidup Siti Khadijah, itu nang diamalkan, itu nang dituruti. Nah, nang paling harus menuruti itu buhan pian. Lakian ni kawa jua nuruti Siti Khadijah, pintangan pemurahnya, pintangan perjuangannya. Tapi untuk urusan berumah tangga, buhan pian pemainnya. Jadi harusnya lamunnya tiap bulan dibacakan manakib Siti Khadijah, makin dibacakan makin solehah pian to. Kaya itu harusnya. Lah, iyalah, tapi mudahan semuanya berkat Siti Khadijah jadi wanita solehah, insyaallah. Rasulullah pernah menegaskan di dalam hadis beliau. Kurangi efeknya sedikit, desisnya kurangi sedikit. Ujar Rasulullah, "Sayyidatu nisa'il alamin, penghulu para wanita mulia di muka bumi ini," Nabi menyebut ada empat orang. Maryam, summa Fatimah, summa Khadijah, summa Asiyatu imra'atu Fir'aun. Empat ini disebut Nabi sebagai tokoh wanita paling mulia. Pertama, Maryam binti Imran, mamanya Nabi Isa. Ini yang disebut sebagai wanita perawan, bujang. Ampun maaf kalau orang sebelah menyebutnya, artinya bubuhan Katolik, mereka menyebutnya Santa Perawan Maria. Itu. Karena beliau tuh memang bujang, kadada balaki. Tapi Allah menginginkan manusia terlahir daripada rahimnya beliau tanpa seorang laki. Gawiannya baibadah, ibarat ke bahasa kita wahini dalam kamar, dalam mihrab, mengatik tasbih, sumbahyang, baamalan. Itu ja gawiannya. Tiba-tiba didatangi oleh malaikat Jibril, ditiupakan roh di pintangan lengan baju sini, masuk ke dalam parut beliau, hamil. Kada balaki. Dan ini bentuk kekuasaan Allah, ibu-ibu. Artinya Allah tuh mun bakahandak, mustahil menurut akal, bagi Allah kadada nang mustahil. Mun menurut akal, urang handak batianan harus ada nang mancucul. Mun kadada nang mancucul, kada kawa handak batianan. Itu kan menurut akal. Tapi menurut Allah, tasarahku ai jar sidin. Kupilih satu orang bibinian, nang artinya aku ni maha kuasa, biar inya kada balaki, kawa ai batianan. Dipilihlah Siti Maryam binti Imran sebagai mamanya Nabi Isa. Lahir Nabi Isa. Qala, ujar Nabi Isa, "Inni Abdullah, ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya, wa ja'alani mubarakan ainama kuntu, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Ujar Nabi Isa, "Aku ini hamba Allah. Aku diunjuki Tuhan kitab." Kita kenal kitabnya kitab Injil, kitabnya untuk Nabi Isa. Imbah itu Allah menjadikan aku sebagai seorang nabi, dan Allah menjadikan aku di mana aku berada, pasti tempat itu beberkat. Aku ni diberkahi di manapun aku berada. Jaka Nabi Isa tu datang ke Handil Bakti, Handil Bakti ni berkah semuanya. Di mana Nabi Isa bejajak, tempat itu jadi berkah. Dan aku ini mewasiati selalu kepada kalian selama hidupku untuk melakukan salat, untuk menunaikan zakat. Itu Nabi Isa yang terlahir daripada rahim mulianya Siti Maryam. Ini bentuk Allah Maha Kuasa. Tapi ini kada kawa dituruti. Kada kawa dituruti oleh siapa pun. Hanya pilihan Allah Siti Maryam. Namanya disebut dalam Al-Quran, namanya diabadikan Allah dalam Al-Quran, saking mulianya Siti Maryam. Kadada balaki, kawa ai batianan. Nah, cuma saikung tu aja lah di muka bumi ini. Ndak ada lagi Maryam-Maryam yang lain harus kaya itu. Ndak ada lagi. Kalau ada artinya berikutnya bibinian nang kada balaki timbul batianan, itu mustahil itu. Kada harapan itu, tu kada masuk akal itu. Pasti anu nyanyok kalakuan itu. Pasti artinya ada nang mancucul atau ada nang marujak. Nah, kaya itu ada nang marujak. Kada guru ai jar. Anu, aku masuk angin ja jadi bengkak parut jar. Ada mau nang kaya itu, mau lah babirangkang kaya itu masuk angin batianan, mau lah. Mun sawat ada nang itu berarti angin tu angin lanji ngarannya. Nah, kadada nang itu lah, saikung Siti Maryam ja. Nah, ini disebut Allah pertama. Ya, disebut Rasulullah pertama. Summa Fatimah. Lalu kemudian Siti Fatimah. Fatimah bintu Muhammad, artinya anak Nabi kita Muhammad. Bahkan Fatimah inilah anaknya Nabi yang paling mirip dengan Nabi. Lalu kena menurunkan anak di antaranya Hasan dan Husain. Hasan dari pusat sampai ke kepala mirip Nabi, Husain dari pusat sampai ke bawah mirip Nabi. Itu dari Sayyidah Fatimah. Mulia akhlaknya Siti Fatimah. Tidak pernah mengeluh di dalam hidup. Tidak pernah baaduh-aduh dalam menjalani hidup, walaupun beliau susah. Karena doa Nabi saat mengawinkan Siti Fatimah itu, "Jama'allahu syamlakuma wa baraka alaikuma wa jama'a, wa baraka alaikuma wa akhraja minkuma al-katsirat thayyib." Semoga Allah selalu mengumpulkan kalian berdua, tidak pernah terpisah, kecuali maut yang memisahkan. Kemudian semoga Allah memberkahi kehidupan kalian berdua, dan semoga Allah melahirkan dari kalian keturunan yang sangat banyak lagi baik. Doa itu kabul semuanya. Siti Fatimah lawan Sayyidina Ali kada pernah terpisah, kecuali maut yang memisahkan. Terdahulu Siti Fatimah wafat, baru Sayyidina Ali kaina. Selama Sayyidina Ali dengan Siti Fatimah kadada kawin lawan siapa pun. Satu-satunya bini Sayyidina Ali, Siti Fatimah. Setelah wafat Siti Fatimah, hanyar kena Sayyidina Ali kawin lawan binian, mun kada salah ngarannya Khaulah kah, mun kada salah tuh, kena lalu ada baanak Muhammad ngarannya. Nah, itu kena ada menurunkan keturunan pulang. Nah, dari bini nang anum, tapi imbah Siti Fatimah wafat. Kehidupannya susah, tapi kada pernah mengeluh. Kada pernah mengeluh pian. Sampai nah artinya makanan tuh bila ada makan babagi basamaan. Bila kadada puasaan. Itu kehidupan Siti Fatimah. Jarang ada wadah kita kaya itu. Wadah kita ni rancak baadu-adu. Sudah kada baduit tuh ka hulu ka hilir tiga pal setengah tahuan urang barataan bila kada baduit. Basasambat pang katuju, basasambat kita ni muntung kada batata, muntung calungap. Kada tahan maarit ni muntung ni nah, manahani kasusahan tu kada tahan. Jakanya kawa dijahit ja muntung tu supaya jangan bapandir. Banyak nang kada tahan, banyak kada tahan tu. Ada nang saking kada tahannya di medsos curhat. Saurang kada baduit ni jar, hah, hantu gin bajauh jar. Saking artinya kadada nah hakun baparaknya wan saurang kaytu nah. Ai, hantu gin bajauh jar. Artinya hantu gin tahu pada urang ni kada baduit. Curhat nang kaytu, kadada guna nang itu, kadada guna. Lalu yang ketiga, wanita yang mulia, ini yang kita ceritakan, maambil berkat sidin, Khadijah. Khadijah bintu Khuwailid, wanita suci, wanita pilihan yang walaupun ketika sebelum kawin dengan Nabi, beliau pernah bersuami dua kali. Dua sudah sidin bisi laki, Nabi itu laki nang ketiga. Saat dikawini Nabi umur sidin 40, tapi umur 40 ini keperawanannya Sayyidah Khadijah dikembalikan oleh Allah. Kawin dengan Nabi kita, yang kemudian nantinya melahirkan anak enam orang. Tiga lalakian, enam orang, dua lalakian, empat bibinian. Anak Nabi itu kan tujuh. Tujuh lo anak Nabi. Anu, saikungnya dari Mariatul Qibtiyah. Bila hafal Aqidatul Awam kawa ta. Wa sab'atun auladuhu faminhumu salasatun. Ni ranai. Berarti kada hafal. Salasatun minadz dzukuri tufhamu, Qasim wa Abdullahi wa Hawa Thayyibu wa Tahirun bidzaini dza yulaqabu. Atahu Ibrahimu min Sariyah fa ummuhu Mariyatul Qibtiyah wa ghairu Ibrahima min Khadijah hum sittatun fakhudz bihim walijah wa arba'un minal inasi tudzkaru ridwanu rabbi lil jami'i yudzkaru Fatimatuz Zahra'u ba'luha Ali wabnahuma sibtani fadluhum jali fa Zainabun wa ba'daha Ruqayyah wa Ummu Kulsumin zakat radiyah. Nah, itu anak Nabi. Mun hafal Aqidatul Awam tu berataan hafal. Ngaran Rasul hafal, malaikat hafal, kitab-kitab hafal, salah hafal. 57 bait ja. Cara mahapal tu kada usah mahapal bakurinah, rancaki baca. Tapi pian tu di yasinan mingguan baca nginto, sifat 20 ada di situ. Nama-nama Nabi ada, maka tu wajib dihafal oleh kita. Jadi mun manyambati Nabi tunggal ikungan loko kada hafal. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut loko bini. Jadi mun balagu kada betah lagi tapahurup. Hafali ninto 57 bait ja. Kada ja anu banyak. 57 bait ja. Cuma ngaran tuha ni utak memori hibak pang. Dalam sini ni hibak nah memorinya ni hampir penuh penyimpanan. Ada bayar liding, bayar listrik, bayar wifi, kredit baju, kredit sepeda motor, kredit rumah, kredit karudung. Belum lagi nang behutang macam-macam tu belum lagi. Kebanyakan pikiran, lalu behafal lapah. Nah. Makanya nah nyaman behafal tu lagi anum, lagi kakanak, lagi bujangan, lagi masalah tu belum banyak di kepala, tu behafal nyaman. Ulun merasa pian bahari lagi kita masih sekolah behafal tu nyaman, tiga kali baca langsung hafal. Mun sudah wahini ni lapah behafal, mikirakan bini, mikirakan anak, mikirakan kuitan, mikirakan mintuha, mikirakan tetangga. Apa maka tetangga dipikirakan? Banyak pikiran lapah handak bahapal. Memakai Guru Mahmud ni hafal tarus sidin. Quran sudah di luar kapala. Sama wan kita. Kita di luar kapala jua Quran baandak. Kadada hafalnya. Baca Yasin ja Muhdarun, berapa kali tabulik Muhdarun. Kadada sampai ja ka Malakutukul belum. Itu pang kita nih lah. Jadi Siti Khadijah nih masya Allah banar orangnya. Ada kalau syair tadi, ada lah buhan pian baca syair nang Ya Wahibal Ataya tadi ada. Qad fuzti bissalami min rabbinar rahimi wa jannatin naimi. Napa sambungannya? No, muka pulang. Tukang syair jangan hafal. Napa? Wa jannatin naimi napa? Ha? Qad fuzti bissalami min rabbinar rahimi wa jannatin naimi. Napa Guru Mahmud? Ingatkah? Kada hafal jua. Ya, qad fuzti bissalami tangahan, tangahan. Ya. Qad fuzti bissalami min rabbinar rahimi wa jannatin naimi. Napa? Fi ghurfatin bahiyah. Qad fuzti bissalami, sungguh Siti Khadijah itu beruntung banar karena diberi salam langsung oleh Allah. Jibril datang turun mahadap Nabi. Allah bakirim salam gasan pian, bakirim salam gasan bini pian. Allah langsung lo nang ngirim salam. Kita kada usah salam dari Allah lah, salam tempel dari bupati tu himungnya handak baambung sampai ka plafon. Salam selamat Hari Raya Idul Adha dari Bupati Barito Kuala misalnya. Itu asa handak baambung sampai ke plafon. Karena salamnya dari bupati, amplopnya beisi. Asa handak baambung tuh hanyar bupati lo bari salam. Kayapa nih Allah Tuhan kita nang memberi salam lawan sidin. Melewati malaikat Jibril disampaikan kepada Nabi. Langsung itu. Min Rabbinar Rahimi, dari Allah nang Maha Penyayang. Fi jannatin na'imi. Kemudian Siti Khadijah itu diberikan sorga yang sangat nikmat. Sudah dipadahi, nah, ni tempat Khadijah kena di sini, ni sorganya Khadijah di sini. Belum lagi wafat orangnya sudah melihat tempatnya. Bahkan Siti Khadijah belum lagi wafat sudah memakan anggur dari sorga. Belum wafat sudah makan anggur. Itu pernah dulu ada kejadian ulama tamimpi makan di surga, boy. Ulama ni guring tamimpi makan di surga, 40 hari kada mau makan di dunia ni. Surungi wadai muntah, surungi sarang salimbada muak. Ini sarang salimbada nih. Sarang samut. Samut tahu salimbada taganal saya kira. Luangnya ganal-ganal, salimbada berarti basusup. Wadai nang kakaya ini dimakan-makan, muak sidin, muntah. Buati buah, muntah. Apapun muntah, 40 hari kada mau masuk makanan. Gara-gara tamimpi makan di surga. Kaya apa nikmatnya Siti Khadijah makan anggur dari surga itu? Jakanya kita tuh lah tamimpi kaya itu mau 40 hari kada makan jua. Itu nang nyaman akhir Sya'ban tamimpinya. Jadi Ramadan sabulanan buka kada, sahur kada. Kada haran duit. Ada lagi pian tuan guru nang tamimpi kawin wan bidadari. Di dalam surga kawin wan bidadari. Asalnya sidin tuh babini banyak. Akhirnya bininya dicerainya semuanya. Kenapa? Kadada lagi baliur melihat bibinian di dunia. Sampai meninggal dunia, sidin kada handak babini lagi. Kenikmatan kawin wan bidadari di surga tadi itu menghilangkan semua kenikmatan wanita di dunia. Ada gurunya nang itu, pian. Alhamdulillah kita kada, Bang. Dan jangan nang itu tuh, bahaya, pian. Bahaya. Ada salah satu tuan guru nang kaya itu tuh. Artinya dari kisah ulun ini napa? Kenikmatan surga tuh kaya apa nyamannya kaya itu. Siti Khadijah belum masuk surga, anggurnya dimakan sidin bedahulu. Sebelum meninggal dunia merasai. Artinya masya Allah banar kaya itu. Ini bibini ini binian yang luar biasa di mata Allah. Nah, keluarbiasaan beliau ini kaya apa gerang jadi sampai dapat kaya itu. Nah, itu nah kita cari. Orang tuh jadi sukses nang kaya itu, napa gerang nang digawinya? Itu nang kita turuti. Nang itu tadi kan kisah kemuliaan sidin, karamat sidin, kehebatan sidin. Sidin jadi hebat tuh kenapa? Nang itu buai nang dihimati, dituntut tuh itu. Dah, kita habiskan hadisnya dulu. Nang keempat, ulun kada kemana-mana juga. Sarah ulun nih, habis jam berapa kah? Nang keempat tadi disambat Nabi, penghulu wanita di muka bumi ini, di seluruh alam ini, Asiyatu imra'atu Fir'aun. Asiyah bininya Fir'aun. Ini sambatannya haja lah bini Fir'aun, tapi sedikit pun tidak pernah disentuh oleh Fir'aun. Kaya apa guru kisahnya jar? Kesucian Asiyah itu ketika Fir'aun handak menjapai dihurupi lawan setan. Jadi Fir'aun tuh tagawi setan. Cucuk haja inya hantu pada hantu batutuy cucuk haja. Kesuciannya dijaga oleh Allah. Makanya berdua ini kan lebih dulu daripada Siti Khadijah. Asiah lebih terdahulu pada Maryam. Maryam terdahulu pada Khadijah. Zamannya nih. Tapi waktu Rasulullah lahir, nang berdua ini kan disuruh Allah menghadiri kalo. Fahadarat bitaufiqillah as-sayyidatu Maryam was-sayyidatu Asiyah wa ma'ahuma minal huril ain. Ketika Nabi Muhammad lahir, Maryam dan Asiyah serta para bidadari menghadapi kelahiran baginda Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Orang bibinian hebat-hebat. Nah, ampat ini disambat Nabi hebat. Sekarang kita telusuri dari ampat. Apa sih yang dialami mereka semua di antara persamaannya? Satu nang disambat tadi Maryam. Apakah Maryam itu jadi wanita mulia lantas tidak pernah diuji oleh Allah? Kada, Bu eh. Ternyata Maryam penuh dengan ujian. Maryam pangkatnya tinggi di hadapan Allah, mulia di hadapan Allah, ujiannya barat bener. Barat bener. Barat pada buhan kita. Apa ujian Siti Maryam? Ujiannya sabar menjalani ibadah kepada Allah. Tiap hari khalwat, diam di dalam kamar, sabar beribadah. Tu mun kada sabar, kada bataha-tahan dalam kamar. Kaya buhan pian, mun kada sabar, kada bataha-tahan diam dalam rumah, pasti bakujuk. Ada nang tiap hari tu mun kada tiga kali sehari kujuk-kujuk ke mall, kada kadap are. Kujuk, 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 parajak parujuk, parajak parujuk. Kada tapi ranai di rumah. Rumah tu kaya kada nyaman didiaminya. Ada kada orang kaya itu? Ada kada? Makanya Rasulullah itu pernah melajari doa apa? Wa wassi' li fi dari. Luaskanlah dalam rumahku. Apa arti luaskan dalam rumahku? Padahal rumah Nabi itu halus. Rumah Nabi itu halus, sempit. Tapi perasaan Nabi badiam dalam rumah tu betah, nyaman. Perasaan rumah tu luas. Rasa berasa banget hidup bersama dalam rumah tu. Itu wa wassi' li fi dari. Tapi ada kebalikannya di wadah kita. Rumahnya gonol, mewah, fasilitas serba lengkap, tapi kada betah dalam rumah. Ada kada orang kaya itu? Satumat kaluar pada rumah, satumat mencari karamian di luar rumah, satumat bejalanan, jadi rumah kada tapi taurusi. Kadang basasapu kada sampat di rumah, malap lantai kada sampat, tapasan batumpuk, piring kada bebasuh, urangnya kujuk, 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 kujuk. Subuh ka warung makanan, siang duduk di warung, kamarian makanan di warung, malam di kafe, sampai tangah malam mata mangantuk guringan. Kaya itu aja lah hidup lah. Itu namanya rumah tu kada nyaman didiami. Itu rumah kada nyaman. Biar rumah ganal, fasilitas lengkap, kisahnya sugih, tapi kada nyaman di rumah. Kada masuk tu belum. Makanya Nabi tu berdoa, "Wa wassi' li fi dari." Luasakan ya Allah rumah ulun. Perasaan betah, nyaman di rumah. Dan orang kada tapi kaluar rumah itu takurang badusa. Bilanya banyak kaluar rumah, biasanya tabanyak dusa. Walaupun kada pasti jua nang di rumah tu takurang dusa, bisa ai jua tabanyak dusa. HP haja di tangan. Itu pian grup-grup di WA ni, kada kisah ai, grup ibu-ibu ahli gosip. Anggotanya 555 ikung. Setiap hari ada-ada aja gosip. Apa-apakah dikuya? Kena hanyar bangun guring sudah ada. "Oi buhannya," jar saikung anu, "tahu lah ikam jar pada umanya Amat batianan pulang." Apa maksud menyambat umanya Amat batianan? Pas itu ditarusakan oleh nang kakawanan nang pro lawan umanya Amat. Taadu akhirnya, "Bah, jarnya Amat aku batianan, aku balaki, abahnya Amat ada ha." Apa artinya anu-anu, ih, mauk banar. Urang batianan abut, bahiri turuti. Kan kaitu. Ada ja mun aku ja awak tuha nang kaitu, kada handak lagi batianan. Itu kau jurang, aku kada. Bah, ja mun tuha kaitu baranak ja pasti babalah, sarahku aja sidin, duitku ada ha. Ayo pian, dasar mahir pang muntung nyambati urang kah kaya itu ai. Apa-apakah dicari kasalahan urang, nang kaya saurang kada ada bisi kasalahan. Jangan kaya itu, Bu ai. Maka, Bu ai, bila nyambati urang ni nyaman banar. Nyaman bangat. Kada karasaan, Bu ai, nyambati urang ni layau muntung kamana-mana. Kena imbah nyambati urang layau, layau taka laki saurang pulang. Laki saurang dikuya jua ujung-ujungnya. Ya am tu jar itu gara-gara abahnya Amat tadi tahu tutui haja saban malam jar. Akhirnya bini kaya itu jadinya jar. Akhirnya nyambung kena saikung kecoblosan. Ya am tu kam sama lakiku jar. Layau kena kisah ka situ kamari, bapanjang pulang. Kena akhirnya kena layau pulang. Kada lagi nang kisah macam-macam. Tuan guru pulang disambati. Sama tu pian kena, aku kam ja mun sawat nang kaya itu tu, kaya apa leh ja mun tapalaki tuan guru leh jar. Tuan guru ni nya kada bagawi kam jar. Kada bagawi sako leh jar, 10 hari ja imbah kawin mati sarai di halaman rumah jar. Napa tiga kali sehari talasan didadai di pohon sarai. Subuh dadai, tangah hari dadai pulang, kamarian dadai pulang. Jadi kada kana sinar matahari 10 hari ja kuning sarai. Gara-gara kawin lawan tuan guru haja. Nya tuan guru tu kada bagawi pang. Subuh inya artinya baamalan, kena malam-malam manasbih, imbah anu tasbih nang ini, imbah anu kena layau taka subalah tasbihnya. Tapi kada barataan tuan guru pang kaitu. Itu kisah banar ai. Kisah, jangan sampai kada wani pang balaki wan tuan guru. Balaki, balaki mun guru handak. Mun ada tuan guru nah handak wan pian tah kaitu tah. Artinya tuha pada tuha mainnya kan kaitu jua. Allah. Mana tadi layaunya nah? Kamana yo layaunya yo? Oh, Siti Maryam tadi lah. Siti Maryam tadi marumah haja, baibadah haja, sabar sidin jalani nang kaitu. Nah, tu amalan sidin. Sabar. Nang kadua, sidin itu pangkatnya tinggi, ternyata difitnah urang ja masih. Ayo, difitnah kada pas sidin batianan, Bang? Hei, Maryam, balaki kadada, batianan, siapa maanu kau? Mana lakimu? Yo, Maryam, apa kau nek bezina leh kau? Maka batianan nang kaitu. Dada ja Maryam, kuda di bezina, aku di kamar badiam. Urang Kalua kah Maryam ya? Maryam ni urang Kalua kah jar? Nang tukang kisah apa urang Kalua? Ada ja Maryam, aku kadada bezina. Sampai Maryam tu mahadapi fitnahan tu napa? Beliau puasa daripada berbicara. Puasa daripada berbicara. Artinya urang kampung ni manuduh, kaya apapun sidin menjelaskan, urang kampung kada percaya. Karena itu bertolak dengan akal. Ujar urang kampung, bila batianan tu pasti balaki. Ini kada balaki. Jadi Maryam memilih badiam. Ketika Maryam badiam, Allah nang memberi jawaban. Nah, kaitu, Bu ai. Ketika orang memfitnah kita, menyambati kita, coba baranai. Itu akan meredam dengan sendirinya. Tapi ketika kita sahuti, itu tambah rame. Coba aja pian lawani. Siapa nang manyambati pian? Pian lawani, itu tambah berkembang. Coba diamakan, ini pajah sorangan. Itu buktinya Siti Maryam. Disambati orang itu dan ini, beliau puasa daripada bapandir. Diam, kada bapandir. Sabatik-batik kadada bapandir. Ngerti lah sabatik? Jar urang Kalua sabatik-batik ja kada bapandir. Sahurup kada bapandir sidin. Diam. Ketika sidin badiam, lahir Nabi Isa, langsung bapandir. Jar nang, "Inni Abdullah," jar Nabi Isa. "Aku hamba Allah, ataniyal kitab, aku dibari kitab Injil, wa ja'alani nabiyyan, aku dijadikan Tuhan jadi nabi, wa ja'alani mubarakan ainama kuntu, aku dijadikan di mana aku ada, tempat itu diberkahi. Aku ni selalu diberkahi. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Bapandir. Anak ajaib ni bapandir jadinya. Ini nang menjawabakan. Mamanya badiam, Nabi Isa nang bapandir. Allah berarti menjawabakan. Kakanak bayi mana bisa bapandir? Timbul bisa bapandir. Itu peran Allah artinya. Nah, makanya pian tuh bila difitnah orang, Bilanya artinya digosip urang, baranai haja. Kecuali memang ada maslahat pian bapandir, hanyar bapandir. Dan pandiran pian ini diperhitungkan bisa ditarima urang, hanyar bapandir supaya fitnah itu pajah sakakali. Amun kikiraan fitnah itu kita bapandir malah menambah keruh suasana, diam aja dulu. Paham lah, Bu? Nah, itu cara menghadapinya. Siti Maryam dapat pangkat tinggi, ujiannya barat jua. Siti Fatimah. Bahkan Siti Maryam dalam masalah perjodohan, artinya seumur hidupnya tidak pernah memiliki jodoh. Jadi, Bu ai, orang-orang mulia di hadapan Allah itu kada hanya orang nang balaki, nang kada balaki gin kawa mulia. Ada kada binian nang mambujang seumur hidup lalu jadi wali? Ada kada? Ada, banyak. Bahkan nang kaya Sultanah Az-Zabidi itu, guru lah. Sultanah Az-Zabidi nang di Tarim, itu inya kada balaki sidin. Sampai artinya Al-Habib Abdurrahman Assegaf handak maambil bini, sidin kada mau. Saking artinya beliau itu baamalan tarus. Di kota Tarim itu haul bibinian nang diperingati haulnya itu hanya haul Sultanah Az-Zabidi. Diziarahi orang bila orang ke kota Tarim. Suah lah pian ke Tarim, Bu? Belum, mudahan tulakan ke Tarim. Munnya kita ke Tarim tu kita melihat wali-wali tu di mana-mana. Oh, ni Faqih Muqaddam, ni Imam Haddad, ni kena ke Huraidah nang mangarang Ratibul Attas. Kena kita dibawa ke sini, dibawa ke sini, dibawa ke situ. Pian hari Selasa membaca Hadrah Basaudan, dibawa orang ziarah ke Syekh nang Basaudan tu, dibawa orang ke situ. Tinggi naik makamnya di atas. Nah, anang pian membaca qasidah-qasidah muji Siti Khadijah nih. Sa'dana fid dunya, ya wahibal ataya, natawassal bil hubabah. Itu semuanya nang mengarang Al-Habib Ahmad Al-Muhdhar. Habib Ahmad Al-Muhdhar tu abahnya Habib Muhammad Al-Muhdhar Bondowoso nang bakubur di Ampel Kubah Surabaya. Abah sidin di Hadramaut, ya, nang mangarang qasidah nginto. Kuburan sidin tu di daerah Guwereh ngarannya. Guwereh tu naik ke atas gunung masjidnya, tinggi, bis kita ni naik ke atas gunung. Tinggi banar pian, kubah sidin di situ. Itu nang mangarang nang qasidah nang buhan pian baca tuh. Nah, makanya mun tulakan ke Tarim tu kada mayu saminggu sebujurnya baziarah. Harusnya sebulan kita di situ mangulilingi kababanyakan walinya tuh. Mudahan diizinkan Tuhan ke Tarim. Baziarah pang ka Tarim tu, baziarah. Nya ada di makom Imam Ahmad Al-Muhajir tu lobang. Lobang itu jar konon katanya bila ada orang basasaru di situ manyarui orang nang di kampungnya, itu akan dipanggil untuk datang ke kota Tarim. Nah, jadi bila kita ziarah di Imam Muhajir tu di Husaisah ngarannya, basuara ai di lobang tu nah. Eh, buhan Handil Bakti, eh, buhan anu, kesinian datangan. Insya Allah dipanggil. Kaya itu. Ulun sumalam batantu haja pang urang-urang ada dan hiau buhan pian. Guru Mahmud bisa ke Tarim, Guru Mahmud sudah? Belum. Pernah, pernah belum? Guru. Belum. Pon. Tarim nang parak, Tanjung Rima. Pak Haji pernah, Pak Haji? Ke Tarim? Belum. Ayo kita ya. Iya, iya. Syaban bareng ke Haul Nabi Hud. Ziarah Nabi Hud. Pian handak umpat, Bu ai, silahkan. Bayar. Nya mau pang gratis, nyaman banar. Tapi tu rutenya, Bu ai, anu, umroh dulu. Jadi pesawat kita dari Jakarta langsung turun di Jeddah, langsung umroh ke Madinah, habis itu ke Jeddah lagi, dari Jeddah langsung kita terbang ke Siwun. Siwun, dari Siwun ke Kota Tarim 1 jam pakai mobil. Mobil di Kota Tarim tu binian kada boleh bercampur lakian, binian tunggal binian, lakian tunggal lakian. Di bandara semuanya sudah wajib bercadar. Kada boleh nang babukaan nang kaya ini muha, kada boleh. Sampai bila masuk ke sana semuanya bercadar. Baju pun kada boleh berwarna, semuanya hirang baju. Bila ada baju warna lain, sariki urang. Nah, itu Kota Tarim tu di sana. Nyaman pian di sana tu, masya Allah. Dunia tu rasa kada baharga di sana. Mahandak malihat dunia kada baharga tu di situ. Lampu rancak mati, liding bahanu macet. Imbah itu pulang, suasana di sana tidak ada kata mewah. Bibinian di sana tidak ada satu orang pun yang membuka aurat. Semuanya tertutup rapat bila keluar rumah. Hirang tu pang barataan, siang malam hirang aja. Lakian tunggal lalakian bajamaahan, binian tunggal binian. Biasanya lakian mun handak ka Darul Mustafa wan Habib Omar bajamaahan, binian lawan Hubabah Nur, wadah bini Habib Omar. Kena bila masukan pian ka dalam wadah Hubabah, bapaculan tu anu cadar dipaculi dah. Lah sudah di dalam karena binian barataan. Tapi kada bulih mamfoto, kada bulih mamvideo. Dan ini kada, masih bacuntan mamvideo, mamfoto Hubabah. Sudah dipadahi urang, jar urang aku kada ridho dipoto, masih mancuntan, napa habar? Badusa. Urang kada ridho napa? Aku jar sidin muhaku ni gasan lakiku haja. Saurang mancuntan, sakalinya diandak di Instagram. Neh, ayo badusa. Itu. Urang kada ridho ya. Urang maasi-asi bila di wadah urang tu, ini kada bawa lagu saurang. Ada nang sampai kena badisdar, bacadar ai tapi badisdar nang bakambang-kambang, sariki urang. Itu urang tu di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung, kaya itu. Urang di mana awak badiam, turuti aturan daerah urang. Kaya itu. Nah, mudahan katariman barataan. Mana kisahnya tadi ya? Pon. Pak, di menghadapi pit. Napa? Kisah apa tadi? Oh, anu tadi lo, Siti Maryam ni diuji dalam masalah perjodohan, tidak ada jodoh ya lah. Siti Maryam kadada bajodoh, tapi sidin mulia, alhamdulillah. Dan mungkin, pun maaf, sebahagian di antara kita ada nang kada bajodoh. Ada, ampun maaf, bibinian nang kada balaki seumur hidup, Anda jangan berkecil hati. Allah mungkin menentukan itu takdir pian yang terbaik. Tapi ketika pian membujang, pian kadada baisi tanggung jawab dengan laki pian, di situlah pian nyaman bermesraan dengan Allah. Waktu pian hanya terfokus untuk Allah. Makanya banyak binian nang jadi wali pas membujang tu nah. Dah, tu Siti Maryam. Lalu Siti Fatimah. Siti Fatimah mulia, ujiannya barat jua. Siti Fatimah walaupun mudah mendapatkan jodoh, bahkan banyak lalakian nang mahandaki Siti Fatimah karena beliau anak Nabi. Banyak artinya nang melamar lawan Siti Fatimah, namun Nabi tidak sembarangan mencarikan jodoh untuk Siti Fatimah. Siti Fatimah ini termasuk bibinian nang nyaman dapat jodohnya, tapi diujinya setelah kawin. Susah hidupnya Siti Fatimah. Ya, istilah kita wahini miskin lo, miskin, sederhana banget hidupnya. Tapi di balik kesederhanaan beliau itu, ibu-ibu, sedikit pun kada pernah mengeluh. Kalau pang artinya sidin bamamai lawan Sayyidina Ali, kada. Kada bisa Siti Fatimah tu nang kaya itu. Kalau pang artinya nang, ayo, ayo cari pang duit banyak-banyak supaya sugih. Kada kaya itu. Siti Fatimah tu ranai. Bila ada makanan, makan basamaan, ridho. Bilanya kadada, puasaan. Kaya itu sidin, kada pernah manggerutu, kada pernah bamamai, kada pernah, pokoknya tapahual lawan laki dalam hal ekonomi terutama, kada pernah sama sekali. Sederhana hidupnya, namun tidak pernah sedikit pun minta-minta. Kada pernah. Coba pian pikirakan, andai Siti Fatimah tu handak minta duit lawan sahabat Nabi nang sugih-sugih, kawa kada? Siapa kira-kira nang kada hakun mambarii? Pasti urang mambarii karena anak Nabi. Tapi adalah sidin kaya itu. Sidin kada katuju bapipinta karena orang bapipinta tu kada baik di mata manusia. Bapipinta nang baik itu hanya lawan Allah. Amun manusia dipintai, inya mau. Apalagi hari-hari bapipinta. Tumat datang, Ji, bahutang am. Dihutangi 100 ribu hari ini. Isuk datang pulang, Ji, gula adakah? Minta pang sapaparapat. Isuk datang pulang, Ji, minta uyah pang sabubungkus. Isuk datang pulang, bawang habang ada lah, Ji? Isuk datang pulang, mauk aja Pak Haji, kau haja hari-hari datang. Itu sifat manusiawi, ibu-ibu. Pasti kita tuh bila rancak dipintai, mauk. Itu sifat manusia, beda dengan Allah. Allah makin rancak dipintai, makin katuju. Itu Allah. Saban hari kita merengek, ya Allah, umroh ya Allah. Kena merengek pulang, umroh ya Allah. Esok merengek pulang umroh, ya Allah. Sampai setahun merengek minta umroh. Kadada jua diumrohakan belum. Tapi Allah katuju loh mendengar itu. Aku katuju jar Tuhan mendengar rengekan inya handak minta umroh nih nah. Sampai suatu saat akhirnya dikabulkan Allah. Rumusnya tuh kayak ini, Bu ai. Bila muntung kita ditakdirkan untuk meminta, itu pertanda Allah ingin memberi. Berarti kalau muntung pian rancak minta handak umroh, berarti ada pancirian pacang tulak umroh. Insya Allah. Akhirnya setelah beliau minta 2 tahun dengan istiqomah tidak pernah putus, Allah ulahakan jalannya. Di mana jalannya? Kada hanya umroh, Allah berikan lebih. Sampai naik haji sidin. Naik haji tanpa antri, bayarnya 500 juta. Di mana jalannya? Sidin kada beduit. Sidin urang susah, tapi sidin diambil bini oleh bos batu bara. Ayo, mau apa pian? Allah itu bisa loh mengaturakan, oh ini waktu nang tepat, anu ai, ikam tulak ka Makkah, ikam merengek minta umroh, kubari haji dan umroh sekalian. Bahkan hajinya ikam artinya plus plus. Bayarnya aja banyak pada urang, hotelnya nyaman, itu dan ini segalanya dinyamani. Oleh karena kita rancak minta lawan Tuhan. Tapi lamun minta lawan manusia, makin kita meminta, orang makin menjauhi kita. Kada usah kita bapipinta, talalu rancak bailang gin urang mau. Makanya dalam Mahfuzat tu ada istilah zur ghibban tazdad hubban. Bailang tu jarang-jarang haja, insya Allah urang tambah kangen. Bila kita jarang bailang, urang kangen kada lawan kita? Kangen. Mau lawasnya artinya ikam ni kada ka rumahku. Di mana garang pian ni lawasnya kada ka wadah aku bailang? Ma ai, hitungan tahun kada bajajak rumahku nah. Kanapa? Ulun kada sawat. Kada sawat, minta maaf. Kena bila sawat ulun bailang ai. Tapi lamun halat sahari bailang, mau kada urang? Mau, maka bailang tu kada tahu di jam ha pulang. Apalagi urang laki hanyar datang di jauh, sorang bailang, ah, mancaur urang. Kesunahan laki bila hanyar datang tu napa, Pak? Diungkayakan nang ngintu. Inya, Bu ai, lalakian ni rasa pangantin hanyar tu pada beberapa tempat. Pertama, imbah bini tuntung haid. Dua, imbah bini tuntung melahirkan habis nifas. Nang katiga, imbah bini tuntung garing. Nang kaampat, imbah bini datang perjalanan jauh. Nang kalima, imbah bakalahi. Bujur, lima suasana ini maulah kaya pengantin baru lo, Bu, perasaan. Coba pian bila imbah bakalahi wan laki, rame kada? Rame, itu kada lawas batianan pulang. Artinya bakalahi membawa berkah ngarannya. Itu ngarannya sakit membawa nyaman. Bakalahi, bakalahi dulu, ujung-ujungnya batianan. Bagus kaya itu. Tapi jangan jua talalu rancak bakalahi lah, mauk jua. Nah, itu. Sedikit lah. Jadi Siti Fatimah ujiannya berat di pintangan ekonomi keluarga, tapi beliau sabar menghadapi. Ini perlu dicontoh, Bu ai. Perlu dicontoh. Yang berikutnya Siti Khadijah. Allah uji Siti Khadijah dengan macam-macam ujian. Sebelum kawin, Siti Khadijah tu sugih banget, beduit banget. Pas sudah kawin, diuji banar sidin. Diuji. Dan dalam masalah perjodohan, Siti Khadijah pun diuji. Pernah dua kali loh belaki. Dua kali. Artinya dalam dua kali belaki ini, akhirnya tapalaki pulang imbahnya. Kan ujian itu tuh. Jakanya kawa, jar urang kampung, ujar urang kampung. Jaka kawa kawin tu sakali ja seumur hidup. Jaka kawa. Apalagi binian lah. Binian jaka kawa. Lakian gin kaya itu jua, jaka kawa. Kalau disuruh memilih, jaka kawa sakali ja kawin tu seumur hidup. Tapi tidak semua orang jodohnya ditakdirkan seperti itu. Ada di antara bibinian nang ditakdirkan jodohnya banyak. Mau kada mau, laki nang ini mati, laki nang ini sarak, belaki nang ini pulang Mati. Balaki nang ini sarak pulang. Balaki pulang sampai kumpulannya tujuh. Bisi laki. Takdir inya bisi laki tujuh. Jangan disambati. Ini kada habis jua barataan dirasai, kada haruan, kada patin, kada tauman, barataan inya marasai ja. Itu muntung kada baik ngarannya nang itu. Nda usah menyambati urang, takuni ja inya nang balaki banyak tu, kira-kira ada lah inya bacita-cita handak balaki banyak. Kabanyakan nang kita temui, aku jarnya kada handak nang itu, tapi Allah mentakdirkan laki pertama mati, laki kedua sarak, laki ketiga mati, laki keempat sarak, laki kelima mati, laki keenam sarak, hanyar laki ketujuh nah awet sampai mati. Tujuh bisi laki napa, takdirnya sudah. Jangan disambati, ada yang kada melihat kawan nang itu. Jangan bakawan nang itu, itu banyak laki. Ujar, mau pang kaya itu. Nang salah tu, Bu ai, banyak laki, laki nang ada masih ada lalu balaki pulang. Nah, itu nang salah. Itu ngarannya bazina. Amun laki ni mati, sarak, habis masa idah, kawin pulang, kadada masalah itu. Cuma ya manusia ni katuju nyambati pang. Sama lakian gitu jua. Jaka kawa tu kawin sakali cukup ai. Tapi ada di antara lakian tu nang ditakdirkan babini banyak. Mau kada mau ai. Ayu ai, rajaki sidin. Iya lah, iya lah, Guru Mahmud. Rajaki sidin artinya. Banyak kaya artinya urang handak babini banyak, cuma kada kasampaian. Ada sidin kada handak pang babini banyak, cuma disampaiakan. Karena itu rajaki sidin ngarannya. Apa boleh buat gitu nah. Apa boleh buat. Kadang ada nang sidin mahandaki, kadang ada biniannya nang mahandaki. Ala kulli hal ada tarus jalannya. Akhirnya jadi banyak, jangan jua disambati, kan sidin halal. Kaya itu. Amun pian handak manyambati itu, nang basalingkuh, nang manjablay, nang kapalacuran. Nah, itu mun pian manyambat, ya kurang tambah lah. Ada ini urang halal dipermasalahkan. Jangan, Bu ai, kasihan, muntung kita kebanyakan dosa. Nah, itu. Jadi Siti Khadijah ini ujiannya banyak. Mulai dari diuji laki meninggal-meninggal sampai akhirnya dapat laki yang paling sempurna, yang paling membahagiakan. Tapi kena sidin diuji pulang. Apa ujian sidin? Membantu dakwah Nabi dengan bujur-bujur. Itu bujur ikhlas pian kada kawa menjalani itu. Tapi Siti Khadijah ini super duper ikhlas. Apa aja diuluri untuk dakwah. Nabi diboikot, Khadijah siap mauluri harta. Perlu berapapun biaya, Khadijah siap menggelontorkan dana. Itu Khadijah. Kita baharap, Bu ai, bibinian kita nang sugih-sugih itu ada jua perhatian lawan dakwah. Pian tu jaka melihat ada majelis pina kakurangan dana, pian nang maunjuki duitnya. Jangan jadi urang sugih pura-pura oon. Nya ada urang sugih nang pura-pura oon, tahu ai pada urang kakurangan dana, cuma kada handak basuara. Jangan kaya itu, kita melihat, oh, ini urang kakurangan dana, dana ini bagus untuk majelis, kaluarakan berapa kita kawa, itu bagusnya. Manukar tas harga 25 juta sanggup ha. Tapi untuk menyumbang, behitung banar. Bila celengan lalu 2000, tiap 2000 dibuat ke celengan. Sampai malaikat hafal sudah. Muha 2000 ja malaikat. Tapi untuk urusan dunia kadada bapikir napa-napanya, gancang banar. Jangan nang itu tu lah. Turuti Siti Khadijah, ikhlas dalam membantu Nabi Muhammad. Derajatnya sangat tinggi karena beliau selalu khidmah kepada Nabi. Nah, ini fungsi binian paling utama. Apa tujuan pian dijadiakan bini? Pian jadi bini handak berkhidmah dengan laki. Membantui laki supaya nyaman baibadat. Laki itu mancariakan kita duit, kita di rumah baibadat sesambilan mendoakan laki. Lalu kena bila laki handak baibadat, kita berikan waktu nang luang gasan inya. Laki handak babakti wan kuitan, Bu ai, pian nang mendukungakan. Kaitu. Ayo bapanya tu kita mailangi abah, mailangi mama. Saurang nang jadi bini tu nah mambawai laki ka situ. Jangan sabaliknya, baya laki handak ka rumah kuitan dihamuki, baamuk. Maapa jar ka rumah mama? Aku jarnya laki mailangi mama, mama tu tuha. Sumalam sidin ma-WA aku. Bujur tuha ni ba-WA jua. Nini, nini wahini gaul, ba-TikTok aja jua. Nini, nini. Maka gambar profil nang kaya umur urang 30, Umur wahini 65. Betiktok nini. Mama jar ma-WA aku semalam, mama handak makan wadai bingka kacung. Ada lah di Banjar ni orang bejual bingka kacung? Dede, bingka kacung tu di Kalua aja. Bingka kacung tu bingka asli Kalua, rasa Kalua. Bahkan bingka di Kalua tu ada bingka barabuk ngarannya. Bingka barabuk tu bingka basanga pulang, bingka disanga pulang, dirabuki, dirabuk. Handak marasai ka Kalua. Lain sudah. Nah, itu bingka Banjar ngintu. Bingka Handil Bakti, bingka Kalua lain. Ujar mama handak makan wadai bingka kacung, ni tabalujur aku bulik mulai Tanjung, jarnya laki. Handak nukarakan, maantarakan ka rumah mama. Dusah, jarnya bini. Baapa bahimat-himat nukarakan, kita gin duit parlu, mamuyaki, bantui mama. Nah, tu bini nang kada baik kaitu. Bini kada baik, kada mendukung lalu, laki handak mambawai ka surga tu kada dukung. Urang buai tujuannya berumah tangga tu handak sama-sama masuk surga. Amun rumah tangga pilimnya guring malandau, sumbahyangan kada, parut dikanyangi, kujuk-kujuk bajalanan, kena matian kamana masuknya? Sumbahyang kada, napa-napa to gawian dilalaiakan perintah Allah, ujung-ujungnya masuk naraka. Dua laki bini masuk naraka, nyaman lah kaya kaitu. Arti mesra yang sebenar-benarnya mesra, badudua memikirkan jalan ka surga. Mesra tu buai bukan berarti nang baciuman di tangah urang. Mesra lah nintu, itu lebay namanya. Bukan berarti nang baragapan di tangah urang, bahimat bajalan bagandeng batatarusan kaitu di tangah urang. Itu bukan mesra. Mesra yang sebenarnya saat pian badua baimaman, laki maimami pian sumbahyang subuh tiga rakaat. Tiga ka dua, Bu? Saking semangatnya maimami bini, akhirnya sumbahyang subuh tiga rakaat. Subhanallah, jarnya bini. Sakalinya laki nyambung, walhamdulillah, jarnya laki. Sama pada bungul, jarnya bini, wala ilaha illallah, wallahu akbar, jarnya laki. Ada sumbahyangan lagi ngarannya ngintu. Mesra tu kaitu, Bu ai. Laki pian maimami pian. Sumbahyangan badua, tangah malam laki mambanguni pian. Yang, bangun, Yang. Bangun, Yang. Ngantuk, jarnya bini nih. Ditiupnya laki di talinga. Bangun. Bangun, jarnya laki misalnya nih. Ngantuk, jarnya bini. Ayu ai mun inya ngantuk jua, karena uyuh misalnya maurusi anak, maurusi rumah, biarkan bini kada tahajud. Yang penting digarak, biarkan kada tahajud, tahajud sendiri, tapi pas subuh banguni. Ngantuk, jarnya bini pulang. Ngantuk tarus, kada handak bangun. Gampang mambangunakan binian nih, Guru Mahmud ai. Pacul salawarnya, bangun teh. Pasti tabangun. Karena bila dipacul salawar tu, binian tu bapikir lain. Nyata ada jar handak maapa-apai aku, ya. Padahal kada, kita banguninya aja, pas sudah inya bangun, langsung kita irit ke kamar mandi, kaitu. Itu mesra loh, Bu, seperti itu. Ada tujuan kebersamaan ingin ke surga. Saat bini mulai kada ingat Allah, diingatakan. Saat bini mulai membuka aurat, lakinya marah. Ada ini kada, lakinya nyuruh, "Pacul karudung." Tuha banar muha bakarudung. Kamana-mana akhirnya disuruh itu pakai salawar nang kintat ngintu nah. Baju nang handap tu pakai, pakai, pakai. Nang kaluar nih pusat mancuhung. Nang kaya nang Karina Kapoor tu. Nah, itu Karina Kapoor jangan dituruti. Itu urang artis dan inya kada Islam kalo lah. Islam kah Karina Kapoor tu? Kada lah. Nah, jangan dituruti. Kaitu harusnya dua laki bini. Dan ini kada pang, lakinya nang manyuruh jua kada baik. Naudzubillahi min dzalik. Mesra tu buai sama-sama berjalan menuju surga. Itulah Khadijah dengan Nabi Muhammad. Sama-sama ingin menuju kepada Allah. Sama-sama ingin. Terakhir, Asiah. Asiah dapat derajat tinggi di hadapan Allah. Apa ujiannya? Ujiannya, Bu ai, tapalaki urang kada baik. Ada kada di antara binian ni tapalaki urang kada baik? Padahal binian tu solehah. Binian ni panyumbah. Ahli majelis kok bisa-bisanya tapalaki lawan urang ahli maksiat? Asiah tu kaitu lah. Fir'aun lakinya. Kada gampangan, Fir'aun ngaku jadi Tuhan. Bila ada orang mahual sidin, timpas sidin. Bengis, kejam. Itu Firaun. Jadi lakinya Asiah. Tapi Asiah sabar mahadapi laki semacam itu dan tidak pernah taumpat-umpat gaya laki. Nah, ini buah hebatnya Asiah. Nah, kalau kita melihat Asiah bisa jadi orang baik walaupun lakinya kada baik, kenapa pian kada bisa? Ini ada binian bapandir kayak ini. Nah. Bibinian itu ja cerminan daripada lakinya. Kaya apa imam, kaya itu makmum. Itu bahasa baku yang harus dijelaskan ujungnya. Kalau kaya apa imam, kaya ini makmum, mun imam salah, berarti makmum umpat salah, harus kaya itulah. Kan kada, dalam berjamaah tu bila imam salah harus ditagur, jangan maumpati. Aku artinya bila lakiku kada baik, aku kada baik jua, tu sama pada hungang. Harusnya jangan kaya itu. Harusnya bila laki kita tasalah, kita jadi bini nang maingatakan, "Yang, yang, jangan kaya itu, Yang. Salah pian." "Hah, inya laki, aku tahu ai." "Jangan pian, ulun ni bini pian, nah, hargai nah. Jangan pian kaya itu. Ulun kada tarima laki ulun bagawi maksiat." Laki misalnya datang bulik membawa duit sing banyakan. "Datang di mana?" "Mencuntan tadi." "Aku, Yang ai, kada narima. Aku hakun lapar daripada makan 1.000 rupiah duit hasil cuntanan." Nah, itu binian nang top. Ada nini kada, bamamai wawayahan. Bila laki nimbak buntut, aur luput, bamamai ai. Tapi baya laki ampat angkanya kana, alhamdulillah, jarnya bini. Nah, itu camuh ngarannya, kada istiqomah. Turuti Asiah. Asiah beliau sangat-sangat istiqomah. Walaupun laki kada baik, Asiahnya tetap baik. Nah, itu, Bu. Semuaan bibinian yang kita ceritakan ini, ini tokoh bibinian loh, panutan bubuhan pian. Semuanya mereka ini mulia, diuji sabarataan. Lalu kita-kita sabarataan ini pun tidak lepas daripada ujian Allah. Ada nang diuji dengan kekayaan, ada yang diuji dengan kemiskinan, ada yang diuji dengan lambat kawin, ada yang diuji dengan capat kawin tapi lakinya kada baik, ada nang diuji dengan paanakan. Baanak tarus, balum tuntung saikung manyusu, datang pulang saikung. Taparabut susu. Ujian itu. Ada nang diuji dengan lemah ekonomi, laki kada tapi baduit, lagi bujangan nyaman cari duit, pas sudah balaki diuji dengan kemiskinan. Semua itu ujian, ibu-ibu sekalian. Di balik ujian itu, bila Allah memberi, itu pertanda kita mampu menerima. Berarti bila kita mampu menerima, jalani dengan lapang dada, bausaha sabar, jalani dengan tawakal kepada Allah, insya Allah ujungnya kita akan dapat kebahagiaan. Sebagaimana contoh sahibatul manaqib Siti Khadijah, diuji macam-macam ujian, ujung-ujungnya dapat keuntungan macam-macam. Makan anggur dari sorga, habis itu melihat tempatnya di dalam sorga, dapat salam dari Allah, jadi dinobatkan jadi wanita termulia karena berhasil melewati ujian macam-macam. Nah, kita berharap semoga berkat manakib ini ibu-ibu semuanya bisa mencontoh Siti Khadijah. Mudah-mudahan berkat Siti Khadijah, Allah memberikan kita panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat, salamat barataan dunia sampai akhirat. Nang mana-mana garing mudahan lakas ampih, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas baanak, nang mana-mana tahutang lakas lunas. Mudah-mudahan barataan banyak baduit, nang halal, nang beberkat, kawa tulak haji, kawa tulak umroh, kawa ziarah ke kota Tarim. Mudah-mudahan semuanya Allah berkahi kehidupannya dari dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.